awak dapat pahala awak mendapat gupira lahu ma taqaddama min zambiwa nanti akhir ibu jawab iyo reda Allah terletaknya keredaan orang tu. Kalau nak reda orang gaib doh, kalau nak dapat keredaan maaf dari orang tua doh bu, ijan diarok ampunan kita akan diberikan Allah Subhanahu wa taala. Bu, ikut nasihat awak kini bu. Bahasa hadiahnya saja kete anak digadangkan, disusukan 2 tahun, 9 bulan dikandung ibu jawab kacia digadangkan, disekolahkan, lah gadangnya, lah balakinyo, lah babinino, lah baranaknya ibu jawab. Naninyo lah bahagia jo lakino, naninyo lah bahagia jo binino, naninyo lah bahagia jo anakno. Sementara orang gaib tinggal surang di rumah bu, tanggung dosa dia anak narkoba yang kita terima. Kau banyak terjadi pak. Kadanglah kacang lupa di kulitnya bu. Biarlah kepala kateh kaki ke bawah, biarlah palu atas pacak bau sao ke kabun untuk menggadangan anak. Kecil orang gaib bu. Oi nakkan luang, sekolah orang sekolah luang, makan orang makan luang. Barumah orang barumah puluang. Biarlah latih badan dan tangguang nampok waang bisa puluh serupa orang. Tapi terkadang ibu jawab tiba dia nak. Allah tamai no sekolah, Allah karajono, samantanginyo lah balaki bu, samantanginyo lah punya anak, kecilnya naranggae tinggal di rumah surang. Kok kalalo lah surang, kok kemakan lah surang, kok kasumbayang lah surang, kok kamandi lah surang, nan aden jo laki den jo anak den, ijan di kedua, tangguang dosa dia anak dia kira nanti ibu, bantu tu anak ranggae menggadangan awak dulu. Lah tinggal seranggae di rumah surang bu. 7 orang anak, 1 orang ibu dan bapa bisa membesarkan 7 orang anak. Tapi 7 orang anak belum tentu membahagiakan 1 orang ibu dan bapa lah. Belum tentu. Itu fakta yang terjadi. Awak ke puasa, ampunan ka diterima, pahala ka diterima dari Allah. Tapi orang gaib kita ndak acua bu, tanggung dosa dia anak dia kira nanti. Reda Allah reda walidain. Batigo anak bu, nan surang Jakarta, surang Pekanbaru, nan surang di Palembang, nan di Pekanbaru rupono dari tahu no jarang gae no. Oh ma, mula ke Pekanbaru ama di Bukit Batabuah komen surang ma, ko jatuh ma beku ada di salahan orang ma, na rumah lah de nasiangan sinang kamar lah ado, na oange ado kipeh no, komisalan tampai di 2 lah de balik lo spring bed no, mula kende ma mau mua ma tinggal lai, bilo de masuk ke babakti kamar lai ma kecek pajabu. Lai muah ibu langsung pai. Lai muah pai pak, indah. Ba mengkonda muah ranggai pai ibu. Tapi kia dek sayang karangga kanak juga baru. Sayang anak sepanjang panggalan, sayang ranggai sepanjang jalan. Jawab ranggai ibu. Oi nak kanduang. Iyo lai bijaso wang den gadangan koma. 2 tahun wang den susuan. Ayah susunan dia minum selama 2 tahun. Nan 9 bulan den kanduang. Kacia den gadangan lai tahuang jorang gaeang diang bao den kapakan baru yo rasu kasanang tapi cie nan tapi kia di denak nan wang yo lai acuah ke den sehari 2 hari dan tibo sinen beko lai jorang cak pencalian biniang di hari na kasapakan beko mencalio no ke den ibo ti denak dek ulah aja tu bu, dek sayang ka ranggai tadi diang timbang ranggai ang balo biniang, diang timbang biniang balo ranggai ang kasudahan no rumah tangguang jonan karata nak biarlah dek di Bukit Batabuah ko jona ranggai tadi. Dek karena sayang juga tulah sayang ranggai bu, tulah sayang rangga temenangi bu. Tu mangkonyo ibu japa jorang gae ndak bisa main-main. Ko nyampang ibu japa basuo dia wak. Dicubo marantau mendape dia wak sebulan pulang kampung. Dicubo pulo baparak lado di urang paralado mendape dia wak karitiang. Dicubo pulo bakuli urang dapat gaji dia wak kaki nan tapakua.
Anak bertambah juo, wakatu bertambah juo, samintaro ekonomi bertambah papaya, utak bertambah sakit, pikiran bertambah nak lama, dado bertambah tasana, nanawa anak bertambah banyak, pikiran. Hidup itu sampai bu, cie dan kadikana, dosu nalah dengkar juang karanggai den. Ambil tangaranggai, minta reda karanggai. Nyop, dia ambil tangaranggai bari mau den mak, kurang ko na hidup den go mak. Alah sekian anak den mak, na ekonomi den nak bertambah-tambah do mak, bertambah marosot mak. Ku ado hati mak nan taluko di den na mak. Nanyo anak diambil no pungguang dia mak tadi, indah ada orang salah do nak wala dia mau anak dah ada orang salah. Tu na ranggai bu. Babana sakit hati ranggai kalau anak lah mau jua bu, nan sayang tibu sekali. Manangih ya mato ranggai tadi keluar ya mato no bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.